Ok, no yog kuv tsob txiv moj kiab ntshav na. Kuv nyuam qhuav muab de tag rau lub hli tas lawm xwb na yom. Es nws twb rov qab tawg paj ntau npaum li no yuav txi na. Txi ncw heev li xyoo no thiab na. Nws tawg thoob plaws tej me kav no. Seb lawv twb pib ua me nyuam txiv qaum lawm na. Tawg ncw tiag tiag li lauj. Ncw tshaj plaws li os. Tawg zoo nkauj heev na. Cov txiv no mas noj tsis paub tu li lauj. Txi txi tawg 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 rau puag saum tej no li thiab na. Cov noog hav nim mas los coob tiag tiag los li lauj. Lawv los haus paj xwb os. Tus honey bird na, me noog ntxais zib. Kuv tsis tau pais hliv koj zib rau pem, koj tsis tau pais haus, tsij los haus mas. Niam los haus zib os. Nws zoo nkauj. No mas tawg zoo tiag tiag li os. Tsob no yog txiv pum leej na. Txiv pum leej loj loj os, cov no na yog cov loj loj. Nws twb loj loj lawm thiab os, kuv tseem tab tom nrhiav nrhiav chaw seb kuv coj mus cog rau qhov twg no na. Nws tab tom loj lawm thiab na, twb siab tshaj kuv rau saum no lawm. Yog kuv muab chaw cog ces tej los lwm xyoo twb txi lawm os. Tsob no yog txiv pum leej na. Kuv cov paj twb rov qab tawg thiab os lawm. Nws tseem tawg tsis tau tau ntau. Ob peb hnub saum no ces tej no tawg puv nkaus lawm na. Nyob qhov no los nws twb tawg thiab, tawg thoob plaws lub tsev na xyoo no na. Tab sis nws tseem tawg tsis tau ntau na, tseem ua cos ntau ntau xwb os. Ob peb hnub saum no ces nws dauv los rau hauv no tag nrho li na. Cov uas nyob qis qis rau no. Kuv muaj ib tsob es txoob liab nyob no thiab na. Tsob txoob liab no kuv twb cog tau ze 15 16 xyoo os. Nws zoo zoo nkauj os. Zeg no kuv mus nrhiav cov zoo no tsis muaj li na. Nws muaj los nws different os lawm. Tsob no mas zoo zoo nkauj tawg paj tib si na tsob no na. Nws tawg paj tas ces nws ncau ib tug li tus nyob qhov no na. Nws ncau ib tug nyob no ces yog yus xav muab cog ces yus lov tus no txiav tus no coj mus cog ces tau ib tug thiab na. Thaum kuv txoob no mas zoo zoo nkauj li na, leej twg los yeej nyiam li na tsob no na. Txoob liab na, tsob no na. Nws thiab siab tshaj kuv thiab tsob no na. Zoo nkauj. Tej me xyoob me ntoo twb pib hlav na, kuv lub npa yaj yuav rov qab muaj xyoob ntoo, yuav muaj me paj dai cuag dab tsi na. Ho tsob no yog kuv nco qab hais tias yog cov nkaws es peb muab coj los ua hlua pav ncuav na yom, es yog nkaws Nplog teb na. Ua me nyuam ntau ntau no es kuv tseem rov qab muab coj mus cog na, lawv mas ua me nyuam ntau tshaj plaws li na. Es tus no yog tus niam, tab sis mas kuv tsis muaj chaw cog ces kuv muab cog hauv lub thoob no xwb. Nws kuj zoo zoo thiab os. Nws twb siab siab li no na. Ho tsob nyob no na yog txiv pos tshauv na. Kuv nqa tom es tis nyab yau los cog no xwb na, kuv tus tis nyab Nyiaj Teeb na. Es kuv tsob txiv pos tshauv na, nws yuav mus qhov no rau nrad, qhov kuv muaj ib lub lawj nyob no na yom. Tej zaum xyoo no txi lawm. Nws ua tej tug ntsuag mos mos li no mas zoo zoo muab dam noj tiag. Zoo nkauj kawg os. Tsob txiv pos tshauv na. Tag nrho mas cov paj no mas nws tawg tas niaj tas xyoo li no, nws yeej tsis tuag no, nws tsis tuag tshav kub li os. Tshav kub mas nws yeej tawg zoo xwb na cov niag paj no na. Es kuv cog ib tsob niag nyob rau no mas nws yeej tawg nws tas li lauj, yeej tsis muaj zaus li os. Tawg txhua txhua xyoo li lauj, tawg ib xyoos nkaus li lawm ces rov qab tawg dua lawm xwb na. Ces nws yeej tsis zaus li os cov niag paj no na. Zoo nkauj kawg na. Ob peb hnub no ces kuv tej me ntoo tej me txiv qaum tej me txiv cab thoj hlav zom zaws na. Kuv lub npe yog me me quav xwb os, tab sis cog cog ntoo, cog cog ub cog no, nws kuj zoo nkauj thiab os. Tej xyoob ntoo tseem hlav tsis tau tau txhua, npe yog tseem, tej niag nroj no nws tseem no hlav tsis tau tas na. Es ob peb hnub saum no ces tej no hlav hlav ces yuav rov qab zoo zoo nkauj na. Xyoo no ces wb muab tej ntoo txiav me ntsis lawm, nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces nws tseem muaj ntsis do thiab na, tab sis yeej pib zoo nkauj zuj zus lawm thiab. Tej no ces yog tej niag kev taug, wb ces cov niag no ntsuab ntsuab nws nyob nws li no, kom nws npog tej no, dej thiaj li tsis qhuav qhuav thiab av no tsis qhuav qhuav na yom. Ces pem yog zoo no xwb na, yeej tsis tau zoo nkauj li. Kuv tsob niag txiv pob kws na, tsob txiv pob kws no mas ob peb hnub mas saum no mas nws tawg paj nra paug thiab na, txi ntau heev os. Ob peb hnub saum no ces zoo zoo nkauj na. Qhov ntawm no yog kuv qhov chaw ciam dej na, tuam ciam dej Hmoob. Ntawm no los rau no tab sis ob peb hnub no wb mus rau ub rau no wb tsis tau los kho, nws muaj ntsis uas taws tsis tshua zoo ces wb nim no tsis tau kho na. Kuv cov teeb nyug no mas nws zoo kawg os, cov niag teeb nyug nyob no na, nws nyiam nyiam dej os cov niag teeb nyug no na. Es kuv cog tej niag qhaus no thiab mas zoo nkauj li os. Es kuv qhov no ces summer time ces tuaj nyob ntawm no xwb na, saib, tuaj nyob ntawm tej no thaij duab ua si. Ob peb hnub no tsis tau tu kuv lub tog tsev na, tsob niag no mas tawg tawg paj thiab os tsob niag no na. Saib los nws tawg cov paj zoo zoo nkauj li no. Nws muaj ob xim os, thaum tawg paj no ces nws ho liab phawv paum li no thiab tiag, liab liab li no, daj thiab liab thiab sib xyaw pes dawv li no tiag. Thaum nws tawg paj na zoo zoo nkauj li os. No na. Es kuv nyiam nyiam heev os, cov nroj no kuv cog saib xwb kuv tsis de noj li na. Cov nroj no na, cia nws tawg nws paj zoo zoo nkauj li no, es kuv tsis de li na. Paj zoo nkauj tiag tiag. Ob peb hnub no ces cov paj no tawg tawg na. Cov niag paj no mas nws yeej tawg ib xyoos ib xyoos tab sis thaum no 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 ces nws tawg tau tsis tshua zoo npaum no. Thaum sov zog es lub ob hlis rau peb hlis no mas nws tawg tawg zoo zoo nkauj na. Es kuv muaj ib tsob nkaj liab nyob no thiab. Kuv cog ntau ntau thiab sis nws tuag tag lawm lawm. Nej leej twg muaj tshuaj rau qaib os no ces ho pab muab rau kuv cog thiab os. Kuv cog tau ib tsob no xwb na. Es kuv tseem ntshaw ntshaw xav cog tshuaj rau qaib ntau ntsis nawb. Tsob no kuv cog saib thiab xwb os, twb tsis noj thiab os. Kuv nyiam nyiam cog cov niag ntoo no na yom, kuv tsis muaj ntau ntau xim es kuv cog tsob no tab sis tsob no kuv twb cog tau ze li, ntshe tau li 14 xyoo os. Es nws siab siab os, nws txij phab ntsa vaj na, tsob no na. Nws tawg tas niaj tas xyoo li lauj, tsis muaj ib xyoo tsis tawg li os, tawg tas li na, tsob no na.